Hai, dorok nong ni bagay video kotal ti faika. Kini ni blog hingke jeng wa tanai tei gorji suina ni bagay failajak jung dol kheno chini dol bango ge jung buri rok khe oro mui songna ni bagay tongrokha hadugono tei baksa dol rok hingke wa tanlaina bagay thanglaika. O hor khaimani hingke tok soknani bagay faide hingke jeng tabuk tok bikhumo phuilaimani nailaiano Tan bagay phaikan norok tini sungde aro picnic jana phaio tok tubini sungkhai tak tok bikhumo philai tongo ta mui songai phurungan norok no nai tongdi no sin channel naidi wa sungni mui godorok khailai tam tam o khainai nugano ayang rok khe borok tei tongo tongdi ne borongo mui kutok bo thogo te tok bo thogano tok bo te marang nai hinda mo kaisa buri sikli chini bo belai kam kurung mui bo sona kreng tab kheno tok sogui tongo hin hade mo khe tok bokhor nawi khajawi mo sai tongmane tong thujagoi tok bokhor moja sinai hine 야태 비키고 자네 보고. 또 예수 자네 만. 어버 숭 유튜브 누가 있잖아. 무강 어왜 무고 걸면 뭐 가잖아 보. 사나만 나와. 뭐 아니지. Abuk muya tei laifang riwei godok khainani wasung bai hi wasung mo khetok bahan songmani